manda mundu. Ta muhé tin tur control. Dalila domina machu Samson. Madame de Pompadour tur rey Luis. Mata Garia balia sinku general. Don chef ta tin tur cosnan grandi yu muhé. Ta muhé ta manda mundu. Ta muhé tin tur control. Dalila domina machu Samson. Madame de Pompadour tur rey Luis. Mata Garia balia sinku general. Bochak tras. Televidente bonochi, ke tal? Bon bini den otro edishon di Muhé Bo ta viktorioso. Manera semper nos ta bisa bo tur siman nos tin un programa sumamente positivo. E programa di mas positivo riba pantaya aki na Kòrsou. Sumamente orguyoso nos ta ku nos por presenta bo edishon aki di Muhé. Nos ta spera ku despues di dje tambe lo bo siña masha hopi i lo bo sa ku nunka nunka bo no tin ku entregá. Esei ta un super bon konseho ku nos por kuminsá duna bo for di awor aki. Nos kier a yama un danki na tur nos sponsornan ku ta kompañá nos den nos edishon di Muhé Bo Ta Viktorioso. Awe nos kier a yama danki na Mister and Miss Exclusive ku ta bisti dama i kabayero nèchi nèchi. Nos ke pa bo hasi Dilip un bishita tantu na Santa Maria komo na Saliña. Einan tambe tin e unifòrmnan, no lubidá riba e unifòrmnan di Dilip aya na Mister and Miss Exclusive. Meskos tambe nos ta yama danki na Nolly's Happy Party Center. Tremendo! Laga bo man den laga bo fiesta den mannan di profeshonal. Esei ta e mannan di Nolly's. For di e fòrki di mas chikitu te na e tènt di mas grandi bo por hür serka Nolly's. Anto si bo no tin kaminda pa hasi bo fiesta tampoko esei no ta problema. Tin Nolly's Happy Party Center tambe. L'Oreal y Gionel a sòru pa nos makiyahe di awe. Nos kier a yama nan masha masha danki. Bo mesa L'Oreal ta un marka ku tin for di e koló di mas kla te na e koló di mas skur. Esei ta L'Oreal y semper bai mat, hopi natural, hopi bunita e kolónan di L'Oreal y L'Oreal ta di Curaçao Pharmacal. Nos kier a yama danki tambe na Curaçao Hair Supply, Gerard King, Meskos ka, meskos tambe na Hair for All, dilanti di barko di fruta di e kabeinan ku ta a keda asina natural. Nos kier a invitá bo asina un bishita. Dilanti di barko di fruta tin Hair for All, i no únikamente kabei, pero tambe asesorionan masha bunita mes bo ta haña aya na Hair for All. Pa no lubidá, Maduro Catering di Erison Maduro ta sòru pa nos snacknan dushi asina. Bon, nos ta kla pa nos ban sera bo konosí ku nos invitado di awe. Nos kier a yama un danki i un bon biní pa ta huntu ku nos, Carina Jansen. Bon biní, Carina. Bon nochi, señora. Danki pa invitashon i mi ta kontento ku mi por ta presente awe nochi serka boso. Carina, e pregunta ku nos ta hasi tur nos invitadonan, ken nan ta? Ken ta Carina Jansen? Bon, Carina Jansen ta un hoben di 23 aña di edat. Ku ta kumpli 24 den sèptèmber aki. Mi ta un hóben ku a nase den kas ku mi mama, mi tata, mi tres dos rumannan, nos ta tres en total, un ruman muhé, un ruman hòmber. Mi a bai skol, mi a bai bases, mi a bai vsbo, despues dje mi a bai mbo i awor aki mi ta na una terminando mi estudio. Mi ta studiando Human Resources Management ku un par di klasgenoot mas, nos ta enjoy di nos tempunan ora nos tin ku studia. Ki, si bo por deskribí Carina Jansen, kon lo bo deskribí e? Ki tipo di mucha bo tabata na chikitu anto birando adolesente? Ki tipo di hende bo ta? Wèl, ami ta un hende ku semper tin e konfiansa den mi mes. Mi ta super independiente for di chikitu, mi stima mi independensia. Mi gusta tuma mi desishonnan mi mes, mi gusta paga pa mi kosnan, mi gusta, ya, ta bo mes en prinsipio, disfrutá di bida e manera ku bo por. Komo hoben mi ama bai skol. Malkriá? No ègt malkriá, sowieso mayornan semper ta hasi tur kos pa bo, pero ya ami semper, ya e yu di dos, semper ta e promé ku ta wòrdu hopi malkriá, anto e chikitu ku ta basta aña despues ku tambe ta wòrdu malkriá. Dus abo meimei bo ta mane purba krea bo mes karakter riba bo mes forsa. Esei ta ami en prinsipio. Pero e ba siña mi algu di mi yunan, ok, mi ta komprondé e ora ei dikon nan aktitut. Karina, bo ta den programa ku un propósito. Pa bo siña un otro di bo eksperensha di bida, loke ku bo a pasa den. Konta nos, E dia bo a haña un aksidente, pero kon bo dia e di a kuminsá? Wèl, e ta un dia hopi largu, mi ta spera ku nos por pasa riba dje awe. E dia a kuminsá, mi tabata pa sali for di un siman promé ku un amiga di mi. Ya e temporada ei den mart mi tabata hopi drùk ku skol. Ya bo tin ku purba traha bo proposal pa bo entreg'é pa bo purba slag den e periodo aki. Dus e strès di e tentamen, strès di eseinan. Mi a bis'é, bo sa kiko? Ban ban sali, have fun, ban dal drinks, ban dal un baile, ban balia. Mi tabata kombersá kuné for di e siman promé, pero tabata un motibu ku e no tabata por mas i nos a schuife pa e siman despues ku ta e siman ku mi a dal e outo. Tabata bo mes outo? Sí, tabata mi mes outo. Mi a papia kuné, tabata djasabra nos tabata kier a sali. Pero e dia por preferibel djabièrnè. Ora nos a plan pa nos bai djabièrnè tabatin hopi awaseru, nos a preferá no bai sali. Nos di ora ei nos ta bai djasabra. Den e dia anto awaseru a kai, pero el a el a bai bahando dus nos a disidí tòg. Na final di dia e no tabata por a bai mas i ora ei mi di ya ami a prepará mi kosnan kaba mi ta bai tòg. Mi a bisa un otro amiga di mi. Ku ya mi ta hasi promotion kuné, nos di laga nos bai afòn pasobra e tambe a puntra mi pa sali. E ora ei e ta biba na Muizenberg ongeveer. Mi a sali, mi a bai buska mi mama for di trabou, despues di einan mi ruman hòmber na su skolnan tabatin un un evento. Mi a bai busk'el, nos yega kas banda di dies or ongeveer, m'a baha paden, m'a kue mi kosnan, mi a sali. M'a sali m'a buska e amiga di mi, nos a bai promé na Mojitos and Bites i nan nos a keda un par di ratu. Kasualmente mi a topa un tanta di mi plus mi ruman mues chikitu, dus nos tabata huntu einan. Despues di einan nos a disidí nos a bai na un otro night club ku ta na Emporio. Einan nan ya m'a topa un par di amigu, un par di konosí, dus nos a keda einan, nan sinta pafó, kòmbersá. Tabata basta gezellig. Keme ba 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 experiencia bo bo proposito? Pasobra loke ku bo tabata ke tabata even eruit, un tiki for di e lesnan ku ta tin bo di stress pa e tempo ei. Dus ba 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 haña bo, ba fulfill bo gana. Sí, en principio esei tabata loke mi tabata ke, pasobra mi ta kier a kuminsá e siguiente siman mesora duru bek ku e proposal ke eseinan. Dus mi di mester tin un momento ku mi por Sali un ratu for di e kosnan di skol i esei ta loke a pasa tambe. Banda di algu pa tres di mardugá mi mama a bèl mi, mi di kuné, Mama bo sa kiko? Sosegá bo kurpa, mi ta bai bini kas un bes aki. M'a pidié pa e bai drumi, mi ta bin kas. Bo mama ta un tipo ku ta keda un tiki preokupá promé ku bo yega kas? No, mi mama ta un tipo ku ta keda bèl bo kada sinku minüt. E ta keda app bo. E ta app bo awor aki. Si den dies sekondo bo no a kontestá app, e ta kuminsá bèl bo. Ma app bo, dikon bo no a kontestá? E ta keda asina riba bo. Ya, komo yu bo ta bisa, he, he, ate ta bèl atrobe. Mi a bis'é mi ta bin kas un bes. Pero despues di loke mi a eksperensiá, mi ta bisa, imposibel. Ami mes awor ki komo yu no hasi esei kuné. Sí, sí. Esei ta un parti di loke a pasa. Nos a a enjoy Rizzo despues di esei banda di algu pa kuater mi a bisa e mucha e ora ei nos ta ban numa. Sí. Mi a bai bahele, dus Rizzo ta saliña, nos a bai e ora ei richting su kas. Sí. Nos a bai di Muizenberg, nos a kue gewoon di kaminda di Schottegat sigui bai pabou, masha normal. Ora mi a bahele. E amiga di mi a bisa mi, Karina, bai trankil, ora bo yega kas, laga mi sa. Despues di nan a bah'é, mi ta kòrda ku mi tabata koriendo riba e kaminda bani Mangusá, ta último kos ku mi ta kòrda despues di esei. Kiko baha un blackout? Mi no por splika presis pasobra mi haña un aksidente, den e aksidente e outo a bati hopi den e vangrail. Dor di esei ami a dal mi kara dilanti. Dor ku mi a dal mi kara mi a bai kompleto for di mi mes. Pues mi no por splika presis awor aki pasobra mi ta tin un pèrdida di memoria manera mi a komprondé ora mi yega Pouli. Tabata bo so ku bo so des bo outo so? Bo no a dal den un otro outo? No, mi no a dal den un otro outo, pero ora polisnan tabata puntra mi ku mi ta sigur ku no tabatin mas outo envolví, ku no ta niun hende okashoná e aksidente ni nada, ami no por a splika. Loke esei ta pasa ta ku dor ku mi no por a splika, ami a bisa ku ta mi so. Pero ya souiso e pregunta ta bin di polisnan i den hospital tambe mi haña e preguntanan i di e dòkternan ke siña ku mi ta sigur ku no ta niun hende okashoná aksidente pasobra ya e manera ku mi a dal e outo no tabata posibel ku ta mi so. E outo keda hopi kibrá? Ya, nos por bisa ku e outo no ta sirbi mas. I kiko mi por bisa ta ku den hospital pa ami mi outo tabata kompleto di dal. Pero despues ku mi a sali hospital mi a bin komprondé ku mi outo a wòrdu di dal. Souiso e ta un outo banda kontrali. Dus mi kaminda mi ta stür a wòrdu di dal anto ku dilanti na e front. I e kaminda ku mi tabata kore mi ta kore aden. Dus si mi a dal e vanrel banda aden, e banda di Mangusa aden asi wende bo ta bai Goisco, mi mester a dal na mi banda robes. Korekto. Úniko manera ku mi por a dal e banda drechi di mi ta si mi a wòrdu habri den e bògt, ta despues di e bògt, dus e kaya ya a bira stret kaba, ta si ya mi a habri afó òf mi a wòrdu pushá un manera òf otro. Dus den hospital pa ami tabata esei ta e geval. Despues ku mi a sali mi a bin komprondé ku patras na mi bumper rèks mi tabatin un marka blanku, kual nunka no tabata na mi outo. Esei mi a bin komprendé posiblemente manera di tur hende ku ta bisa mi e aksidente no ta algu ku mi so lo por a okashoná ni ku lo tabata mi so den dje, pero mi no por mi no por bisa mas ku esei pasobra mi no sa. Decoracion pa bo mata ay pochinan bunita Kannen en kruiken. Anto por hasi delivery pa diferente okashon tambe. Kannen en kruiken ta hasi landscaping. Anto nan ta mantené tambe pa kompania i tambe ofisina tur tipo di mata eksótiko i flornan bunita, terakota, serámika, e pòchinan di mas bunita ta na Kannen en Kruiken botañanan. Hopi tipo di orkidia tin vitamina pa tur tur e matanan, pa pòchi, mata, flor i pa tur tur sorto di hürmentu di tur asesorio, Kannen en Kruiken. Habrí djaluna pa djasabra kuartu pasá di nuebe te mitar di shete. Djarason ta será. Djadumingu ta habrí djesonor di mainta. Kannen en Kruiken, Jan Noorduinweg, schuin dilanti Kostjules. Ora Pedrito bati na porta, bo no por skonde p'e. Un dia nos tur tin ku bai. Ku un seguro di entiero di ANK, bo entiero ta kubrí. Pensa riba bo sernan kerí. Hey, mi klèsnan, ando bo paga mi tampoko? ANK, e nòmber di konfiansa. Nos ke kòrda bo riba Joel Car Cleaning, televidente. Ora ku bo hiba bo outo laba na Joel Car Cleaning no ta un presiosidat. E ta saka tur tur kos. Nos hende muhé aki tin hopi kos den outo, bo outo ta bira un desaster paden, pero lag'é den man di eksperto Joel Car Cleaning ta hasi bo outo lik lik, nèchi nèchi, manera ta nobo nobo. I pa no lubidá riba Quality Rentals. Quality Rentals spesialmente pa abo ku ke hür mashinnan pisá. Si bo ta den konstrukshon, bo mester e mashin pa bo bai laira bin abou, Quality Rentals esei ta bo adrès. Karina Jansen, Nos a keda ku. Bo aksidente tabata un tiki manera e programanan ku nos a wak na Merka, un unsolved mystery. Bo tin pregunta te awe? Si, mi tin pregunta te awe ku. Sin kontesta. Sin kontesta, ku mi no sa mas kon mi ta hasi sali afó. Pero, ya, mi ta bisa, nada no ta pasa por nada i e aksidente manera el a sosodé, polisnan a bisa mi ta riba un milagro mi a sobrebibí. Na hospital tambe nan a bisa mi e mesun kos. I. Kon bo a drenta hospital? Wèl, despues ku mi a dal, mi kara sea lo a dal na e sirwil òf e spil dor ku el a kai por ta e lo a dal na mi kara kòrta habri henter mi kara for di otro. Mi no sa detayadamente kon tur kos a sosodé dikon pasobra mi a haña e pèrdida di memoria dor ku mi a dal mi kara. Pero sa mi sa ku e airbag no a sali. No. Dus mi no sa ku por ta den pasado e auto yega en un sla ku a pone ku e airbag no tabat'ei. Sí. Of kiko lo por a pasa, Sí. pero no tabatin Bo a airbag. dal bo kara plin. Ok, bo kara a risibí un hopi daño. Sí, e kara a a plama hopi. Nos por bisa ya, souiso ora mi a dal, mi no sa kuantu ratu mi auto ya lo tabatin pará, ni. Si pasobra bo bilate ora e riba kaya bo no sa ni ken por a yama polis ni un dje detaye ni bon sa. Mi no por bisa ken a bel polis pero mi por bisa si ku ora e auto ya tabata para mi no sa kuantu ratu kaba mi a reakshoná mi ta kòrda ku mi kara tabata riba e stuurwiel di banda asina ku kara pa e bentana i ora mi a reakshoná mi a hisa kara mi a bira wak na e otro banda i mi a mira un auto blanku para banda di mi ku tres hóben aden. I mi ta kòrda ku ora mi a hisa kara wak mi a wak rònt, mi a mira ku esun sintá dilanti banda di shofèr a ripará ku mi a reakshoná i el a habri e porta, el a sali pafó i mi a mira ku el a bèl. Mi no por bisa ku ta e a bèl polis òf el a bèl por ta un otro hende kisas, pero mi a mira e bèl. Dus mi ta supone ku kisas lo ta e a bèl polis. Sí, oke. Anto e ambulans a bin bo tabata konsiente kaba? Mi tabata konsiente for di e momento ku mi a hisa kara òf ku mi a mira wak e outo, pero ainda polis ni nada no tabata ei i mi ta kòrda ku ora mi a lanta promé kos ku mi a mira e lus tabata bèrdè i e outo. Despues ku e hóbennan a bèl mi ta kòrda ora mi a tende e alarma òf ta sonido di polis biniendo despues di nan e hóbennan a bai. Pues a keda ami ku nan. Mi no ta kòrda den kuantu ratu por ta nan a yega ni. Ken tur a yuda mi den momento ei, pero mi ta kòrda si ku CRS a bini ku un manera un tablet asina den mi kara, anto kuminsá puntra mi kiko a okashoná mi aksidente etsetera i pa ami mi a bisa nan ta un blackout mi a haña. Pasobra tin seis so mi sa bèrdat e momento ei ku ta pasa ku diripiente mañana mi manera kiko ta pasando. I ambulans a yega mi ta kòrda mi kier a sali for di e outo pasobra mi tabata puntra polisnan ku ta sintá riba e vanrail kon ta ku e outo. Pasobra mi mente tabata riba mi mama mesora. Con a para e auto, nan a bisa mi, No wori cu e auto, wak pa abo ta bon. Tante nan ta bisa mi si mi ta bisa imposibel, e auto ta bon, bo no ta contestando mi. Ma bolbe puntra atrobe mi ta mira con e polisnan ta wak e auto dilanti, bira bisa mi, No wori cu e auto, e auto ta bon, wak pa abo. Mi ta kere a manera ba for e auto enanan pa mi mes sali wak. Mi ta kòrda ku un polis un tiki yen a bin dilanti, anto un otro polis a habri mi porta patras, tene mi di patras, esun a tene mi dilanti. Despues di esei mi ta kòrda ku un otro polis hende muhé a puntra un di nan unda ambulans a keda anto mi ta kòrda ku e polis ta bisa nan ta tardando hopi. Ora el a tende esei mi ta mane e polis aki mester por ta nervioso pasobra e no por a kontestá mi ora mi a puntr'é anto awor aki e ta nervioso bisa nan ta tardando hopi i e ta blo bèl ketu bai. Mi di un kos lo mester ta malu ku mi ku e meneer ei ta asina awor aki. Mi no por bisa ku ambulans a bin ku ala zonido ni kon a lega parker mi di la mi no sa. Pero mi ta kòrda ku tabata un hende muhé i un hende hòmber a bini ambulans i. Pero bo por a kana? Mi a bula over di e stul pero ya ta e momento ei mi ta kòrda ku e sanger tabata basha pasobra manera bo abri un kranchi no kompleto pero e ta lèk. Mi ta kòrda asina, anto mi ta limpia mi kara, mi ta pas'é na mi paña, mi ta mane, kiko a pasa? Ai lo mi a kòrta djis un chikí. Pa ami mi ta papiando bon bon, mi mes a kohe papelnan di outo duna e meneer ku tur kos. Mi ta kòrda e señora a bin saka mi for di outo, anto nan a pone un kos di whiplash na mi garganta i nan a pone riba brancard pa nos bai. Den e ambulans ora nan hinka mi, mi ta kòrda mi ta blo puntra e señora diferente kos. Konta ku mi kara, kiko pasa mi, pero mi ta kòrda ke tabata lora yen gasa, anto mi ta mira e ta hink'é den mi boka. Pero ketu bai mi ta papiando, mi di, Kiko ta pasando? Pasobra si mi por ta papiando, anto mi ta mira bòshi gasa ta bai, tin kos ku ta straño. Sí, kon por ta ku bo boka ta habri anto bo bo por papia? Anto e ta bisa mi stòp di papia. Mi no por bisa ku ta ku sirena e ambulans yega Pouli òf no, ni kon lihé, pero mi ta kòrda djis ora el a bisa mi stòp di papia i ya mi tabata na Pouli kaba pará. Di einan, sí, nan a saka mi, mi ta kòrda ku mi tabata den e kamber i a bin un dòkter portugues i manera el a mira mi kara mesora nan a kuminsá. Sí, mesora pasobra mi tabata basha hopi sanger. Mi a komprendé mi outo keda kompleto kòrá paden i souiso mi tabata tur na glas dor di e bentana na banda di mi ku a kibra. Dus nan a kuminsá traha mesora ku mi. Mi ta kòrda ku e señora ku e mucha hòmber di e ambulans a bisa mi beterschap i nan ta keda pendiente di mi. Di einan e dòkter mi ta kòrda el a pasa mi un par di angua na mi nanishi ku mi boka i el a kuminsá kosé mi ku un par di nylon hilu koló blou asina. Ora ta kosiendo mi mama a yega hospital i mi ta kòrda ku promé ku mi a bisa mi mama ta sòri. Manera mi a bisa e sòri mi a mira kon su kara a manera basha den otro. Di einan mi a mira kon e dòkter a hisa kara wak mi mama, mi a mira e hasi manera un señal. Dus puntr'é ku e ta okey, si e ta okey e por keda, si no e tin ku bai pafó. Pasobra si hasi ami nervioso tambe un kos ta bai robes. Mi no ta kòrda presis kiko mi mama hasi e momentu ei, pero ora mi a bira mi mama mi a bis'é bèl mi tia, pasobra mi tabata ku mi tia promé ku mi a dal outo. Bèl e bis'é ku mi ta malu, mi ta kinan p'e bini. Mi mama a hasi el e ora ei, mi tia yega hopi lihé manera mi a komprondé. I e momento ei mi a komprondé ku mi mama a bai pafó pa e por a yora, saka tur loke e no tabata por a saka tur e momento ku e tabata ei den wakiendo e dòkter kosé mi kara. Ya, loke mi por bisa ta tambe ku mi mama tabata sinti ku algu ta bai pasa for di djarason. E tabata sinti for di djaluna algu, pero for di djarason ora mi a bai serka dje na trabou, mi a mira ku e ta mane bleek straño, e ta bisa mi e no ke traha, e ke yora, e ta sinti gewoon ku e no por funshoná. Mi di ku mama keda positivo, nada no ta bai pasa, hasi bo trabou trankil. Djaweps atrobe mesun historia. Djabièrnè e tabata asina malu ku e no por a ni bai traha. Ora mi a. Mi a kaba trabou ku mi yega kas kuma mira e tabata hincha malu kòrá. Mi di e na algu no ta bon. Ke tu bai algu malu ta bai pasa ta den mi kabes. Pero ami ta bisa nada lo no pasa. No. Despues ku mi a dal mi ta kòrda ku mi a duna e dòkter e papel, e dòkter no despensa e polis e papel. O mi ta kòrda ku mi a bisa na mi mama su number di telefòn ta tal i tal number. Bèl'e pero wak kon meneer ta bisa mi mama ku mi a dal outo. Pasobra mi mama tabata sinti kaba kasi un siman ku algu lo bai pasa. Anto el a pasa. Dus mi a bisa wak komo ta bisa mi mama pasobra mi mama e ku ke lo bai kibr'el e hopi. Manera mi a komprondé ku banda di algu pasa di kuater mitad di sinku di mardugá, mi ta kere den orario ku e aksidente a tuma lugá, mi mama a sinti un hende manera sakudié na su man. Normalmente ora mi yega kas semper mi ta mishi kuné p'e sa ku mi a yega òf mi ruman hòmber. Pero, manera mi a komprondé, el a pensa ku ta orario di bai traha kaba meinta, dus el a bula lanta. Pero ora el a lanta, el a mira ku ta sukú, el a pensa, un kos no ta bon, el a pensa ku ta mi a yega. Dekorashon pa bo mata ai pòchinan bunita, kannen en kruiken. Anto por hasi delivery pa diferente okashon tambe. Kannen en Kruiken ta hasi landscaping. Anto nan ta mantené tambe pa kompania i tambe ofisina tur tipo di mata eksótiko i flornan bunita, terakota, serámika, e pòchinan di mas bunita ta na Kannen en Kruiken bo taña nan. Hopi tipo di orkidia tin vitamina pa tur tur e matanan, pa pòchi, mata, flor i pa tur tur sorto di hürmentu di tur asesorio. Kannen en Kruiken. Habrí djaluna pa djasabra kuartu pasá di nuebe te mitar di shete. Djarason ta será. Djadumingu ta habrí djesonor di mainta. Kannen en Kruiken, Jan Noorduinweg, schuin dilanti Kostjules. Ora Pedrito bati na porta, bo no por skonde p'e. Un dia nos tur tin ku bai. Ku un seguro di entiero di ANK, bo entiero ta kubrí. Pensa riba bo sernan kerí. Hey, mi klèsnan! Ando bo paga mi tampoko? ANK, e nòmber di konfiansa. Onyx ta estilo. Onyx p'e dama exigente. Sapatunan úniko. Stylish. Onyx, Zuikertuin Mall. Carina Jansen, Bo permanencia den hospital tabata largo? Mi a keda dies dia den hospital. Mi a drenta djadomingo, mi a sali djamars ban di ocho di anochi mas o menos. Ta hopi dia. Ya. Dikon? Dikon? Pasobra ora mi a haña e aksidente, mi a habri henter mi kara akinan, dus tur mi dos lepnan a habri te bou di mi lep mas o menos aki banda. I mi nanishi tambe henter e pida aki banda ku abou a habri. Esei a pone ku mi wesu kompleto aki den tabata kompleto na banda. Mi a komprendé ku mi a yega poli ku e pida aki bentá kompleto na e banda aki p'esei tabatin hopi gasa den e boka ku e nanishi. Bo ta tin doló? Wèl, mi por bisa mi tabata mas leu ku mi ta bei, pero ya souiso kon e aksidente pasa mi no por bisa ku mi tabatin ègt un doló, pasobra mi mente tabata riba mi mama e momento ei. Konta kuné e ta bon, nada un pas'é pasobra ya e momento ei si tabata importante pa ami, komo ku mi tata ya diferente parti mi no ta kòrda, dus mi ta kere ya i komo e dòkter a verdoof e pida aki tambe, dus mi a sa, pero e pida abou si tabata hasi basta doló. Si. Kiko a pasa ku bo bèkanan, ku bo heup? Ora nan tabata kier a kambia mi bisti mi paña blou ku nan ta bisti na hospital, mi no tabata por a bira. Ora e dòkter a ripará ku mi no tabata por a bira, el a ripará ku un kos no por ta normal. E ta mishi ku mi pia, mishi ku tur kaminda mi ta sinti, pero mi no por a bira. I mi a komprendé ku e naba di nos a bai den e kamber otro pa hasi un potrèt di dje. Aparentemente tabatin kuater hueso ku a wòrdu kibrá, dus mi ta tin un fraktura. E bèken, komo ku nan ta asina aki, dor di e aksidente mi mi kurpa keda bati den e outo, e panda rèks a sali for di lugá. Patras na e hueso patras di bo bèken abou ta tin skeur i abou tambe ta kibrá i dilanti na e bèken ta tin dos hueso ku tambe tabata di skeur mas o ménos. Entonces henter e pida aki tabata un manera ku mi no tabata por a hasi nada kuné. Ora nan a komprondé di esei ta tin e opshon ku sea nan ta operá mi pone stal mesora aden òf dor ku mi ta yòn laga e wesonan pega di nan so. Ora mi ta kòrda ku mi tabata den kamber kaba, e dòkter, e shirurg a bin serka mi, el a bisa mi, su opshon ta di no operá mi, laga e wesonan pega nan so. Pasobra mi ta hóben i e ta sinti ku e forsa ku mi tin, mi por bai rekuperá mi so. Si algu bai robes, e lo laga sa trempan i e mes lo bai hasiel, pero e no ke operá mi. E ke laga mi hoi pega. Mi di ok, fuera bisa sini, fuera bisa sini ta paso el a mira ora e sa algo. E nanishi mientras tanto tambe wòrdu kosé e boka serka e mesun dòkter ku mi a yega na poli, a komprondé ku e sanger tabata basha, ku e nanishi tabata spuit sanger, p'esei nan mester a kosé mesora un manera ku nada no ta keda basha mas. I ya pa ami mi tabata ok, te momento ku mi a wak ku mi kara a keda. Kon a bai ku e momentu ei? Bo ta tin ku konfrontá bo mes pa wak bo mes den spil. Ora esei a yega momentu, Ku mi a pidi mama nan bin ku spil pa mi. Dòkternan, e zusternan a pusha mi mesora ku pòchi vaseline, e vaseline ku nan ta usa, paki wipes ki esei nan bisa mi limpia mi kara mas tantu ku mi por. Dus mi ta kòrda ku tur e doló ku mi tabata sinti, dus mi kurpa kasi lam di baina mi por a move. Mi tabata purba pasa e paña limpia, limpia, limpia. Tur dia den hospital mi tabata hasi koe kada ratu. E promé tres dianan mi no ta gaña. Mi no tabata kier a move for di riba e kama. Doló. Mi no tabata por a move at all. I tur dia nan ta bin kambia paña di kama. Dus nan tin ku bini kòrda ku tur aki den ku ya ta di skierd ku doló kaba kibrá, nan ta bin bòltu bo stret. E parti ku ménos mi por a spera ta ku esei. Dus ta un doló ku hamas lo mi por splika. Ora nan bira bo riba e banda aki, despues ora bo kere ku ta kla, awor nan tin ku bai riba e banda ku ta ful kibrá. Dus mi ta bisa, mi no ta ke. I dor ku mi sa ku e tabata hasi asina doló, kada ratu mi ta bisa, Dios, duna mi forsa pa mi por kana, pasobra mi no por pasa mas dia hasiendo e kos aki. E siguiente dia, manera nan bin, ya mi ta bira nervioso kaba. Mi no ke hasi nada, pasobra mi sa kaba mi tin ku bai wanta e doló ei. Promé ku nan bòltu mi, ya mi ta bisa nan, Warda, warda mi a la rosea. I kada bia nan ta bisa mi, No, mas bo para, mas doló, pasobra mas nos tin ku tarda pa bira bo. Nan ta bira mi, tante ami ta bisa nan no. Mi ta kòrda ku e doló ei tabata inmenso. Dus di einan mi ta bisa, Karina, imposibel pasa bo tres, kuater dia ketu bai hasiendo e kos ei. Pasobra e doló t'ei, anto abo ta sintié. Nan tabata duna mi hopi pijnstiller. Pero ami ta bisa, no mester di duna mi pijnstiller kada rato pasobra e dosis tabata asina haltu ku úniko kos ku mi ta hasi ta drumi. I mi ta bisa, mi no por keda drumi asina, mi no ta hinka forsa den mi kurpa pa ami por kuminsá bisa sali manera di bèrdat mi ta mirando ku mi ta bayendo dilantu. Ya, despues di tres dia, nan a ripará ku mi por a kuminsá move mi pianan, mi por a kuminsá kasi lanta esaki bai a kaba, nan a ripará esei nan di ku mi mesora terapia. Nan a manda un terapista riba mesora bin ku un kruk ei den, kuminsá purba na pone mi sinta. Doló mi no ta gaña, pero mi tabatin asina tantu gana di haña e doló ei pa mi por bira bon ku mi tin ku haña e doló di bira riba e kama. Mi no ta gaña, tabatin asina tantu glas rondó di mi tres kuater dia largu, m'a yega. Ketu bai glas ta keda sali for di bo Ketu bai. boka. I ami ta wende ku ta bisti brel. Mi tabatin brel e anochi ku m'a dal outo. Mi no por bisa kon ku ta un milager òf kiko a pasa, pero mi tabatin tur kuater glas di e outo será. Ora mi a dal, misteriosamente mi bril a resultá riba kaya, kompletu, sin raspá, sin nada ku a kibra na dje. Tur bo glas di outonan será? Tur. Esaki si ta un unsolved mystery. Mi ta kere dor ku ora m'a dal, e glas souiso di ami a kibra. Kibra, anto e ora e bril a sali. Sí, mi ta kere sigur ta e momento ei, pero mi por bisa ki ora, No. pero mi ta bisa kon el a hasi sali for mi kara, te pa mi dal mi kara dilanti sin e bril na mi kara. Sí. Enton mi ta bisa, mi ta gradisi ègt Dios inmensamente ku e bril no a kibra den mi kara. Sigur ku sí. Polis a mi bril riba kai, nan a bin puntra mi ku ta mi bril, mi a keda manera, oh no, mi no tin bril bisti. Sin gaña, mi tin ku nan ban ke bril e ora ei. Des esei pa ami ke tu bai ta un misterio kon i ki ora e bril a hasi bai riba kaya. Bo ta pensa ku bo rekuperashon awor aki despues di dies dia ba logra sali for di hospital riba rolstoel? Si, mi a sali riba rolstoel, pero den hospital e kuater ultimo dianan, kuater sinku ultimo dianan ya mi tabata kanda ku kruk. E terapista tabata bin mainta dies or mitad di diesun ongeveer pa purba siña mi Dal stap ku tur dos pia e tabata yuda mi. Despues anochi mi ta bisa mi ta purba bai kaminda televishon ta. Mi ta kana bai ta tin mi mama, mi tanta, plus ta tin un señor ku tambe tabata den hospital ku mi tabata hopi bon kuné e momentu ei. Nos tabata kompañá otro bai bai sinta wak televishon. E nanishi tambe dor ku e tabata kompleto saká for di lugá, mi ta kòrda e di dos dia despues di e aksidente, banda di tres or. Tabata un djamar si. E di dos dia, mi ta riba kama drumí, sintá ta whatsapp gewoon ku mi mamanan. Mi ta mira kuater, sinku zuster riba mi. Tal paña bo tin ku bisti así kiko, así kiko. Mi di, Kiko a pasa? Awor ki bo ta bai drecha na nishi pasobra awor aki e kaña no t'ei, e por sea oper'é òf pon'é na su lugá bèk. Mi a bira nervioso mesora. Pasobra mi di, Unu, nos no a palabrá. Nos no hasi nada, anto mi mama no t'ei, si algo pasa mi, niun hende no ta ku mi aki den. M'a bira basta nervioso, m'a kuminsá zundra, tanten nan ta lastrando mi kama ta bai, m'a kuminsá bèl mi mama, bèl mi mama, mi mama yega pou liá, nan tabata ku mi ariba kaba. Pero ora mi ta drumi riba kama, nan ta kere pasa mi riba e otro kama, mi di ku nan no, mi tin e koki kompleto kibrá. M'a komprende ku hospital no a pone nan na altura di esei. Si mi no a bisa nan, nan lo a pusha mi komo riba e otro kama. Dus mi di un kos ku no ta kuadra. Ora mi a puntra ku nan ta bai operá mi òf kiko, nan di nan no por manda mi leu pasobra e ta tuma un proseso, dus mi tin ku hasié konsiente. Mi no ta kere. Ta asina pasa. Nan tin ku hasié ku mi konsiente pasobra e ta tuma tempu pa bai hasi e proseso pa manda leu etsetera, anto e dòkter tambe tin su purá. Pero bai a verdoving si. El a pone un manera un par di. Mi no sa, un par di kos blanku den mi nanishi. Tampon, si. Si, un par di kos blanku, no, mane ka, mane wipes asina ish. Despues dje nan, el a kuminsá mishi asina aki, mishi, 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 despues di un dado momento mi a tende krak! E di batende, mi di mas sintié. E di ku mi, ya, el a bai na su lugá e ora ei nos ta kla asina. Kon serio? Si, mi a keda Pero mane kon bai ke serio. doló? E tabata tei pasobra mi ntende ku ki tabata kosé. Dus mi ta sinti kon bo ta hala tur mi Cuerunan bai cune anto cora aden tin e carni tur cu nan ainda tur e cara ta hincha dus mi ta sinti completo e cos aki pero ora la crack mi di haleluya nos a keda cla e momento ey mi di ok fine nos a bai bek e ora e camber tur cos a bai ok e nanishi a bai su lugar mi cara tabata hopi hincha e nanishi hopi hincha ma sali hospital cu e nanishi completo hincha. Pero satisfecho si ku òf laga nos pone asina aki, ku fe ku loke ku bo ta mirando den spil no ta bai keda asina. Mi no por bisa ku mi ta tin fe den esei pasobra tur hende ta bisa mi e ta bai drecha, ami e momento mi ta bisa imposibel mi ta bai drecha, imposibel, e manera ku mi ta mira mi kara imposibel. Ok, no, pero finally nos por bisa ku nos tin un Karina sinta huntu ku nos akinan. Ainda bo mester hasi bo final touch, no? Ainda bo tin mas sirugia di hasi na bo parti di bo nanishi? Sí, pero esei mi tin ku hasi ainda. Ok, esei ta den un futuro. Den futuro. Bo tin ku laga paden kura manera mester ta. Kon ta bai ku bo terapia? Mi ta bai terapia un bia pa siman, kasualmente tur djamars mi ta bai e terapi i mi por gaña, ta bayendo hopi bon si. Hopi bon, danki Dios. Dekorashon pa bo mata ai pochinan bunita, kannen en kruiken. Anto por hasi delivery pa diferente okashon tambe. Kannen en Kruiken ta hasi landscaping. Anto nan ta mantené tambe pa kompania i tambe ofisina tur tipo di mata eksótiko i flornan bunita, terakota, serámika, e pòchinan di mas bunita ta na Kannen en Kruiken bo taña nan. Hopi tipo di orkidia tin vitamina pa tur tur e matanan, pa pòchi, mata, flor i pa tur tur sorto di hürmentu di tur asesorio. Kannen en Kruiken. Habrí djaluna pa djasabra kuartu pasá di nuebe te mitar di shete. Djarason ta será. Djadumingu ta habrí djesonor di mainta. Kannen en Kruiken, Jan Noorduinweg, schuin dilanti Kostjules. Ora Pedrito bati na porta, bo no por skonde p'e. Un dia nos tur tin ku bai. Ku un seguro di entiero di ANK, bo entiero ta kubrí. Pensa riba bo sernan kerí. Hey, mi klèsnan, ando bo paga mi tampoko? ANK, e nòmber di konfiansa. Onyx ta estilo. Onyx p'e dama exigente. Sapatunan úniko. Stylish. Olex. Zuikertuin Mall. Nos ke kòrda bo riba Joel Car Cleaning, televidente. Ora ku bo hiba bo outo laba na Joel Car Cleaning no ta un presiosidat. E ta saka tur tur kos. Nos hende muhé aki tin hopi kos den outo, bo outo ta bira un desaster paden, pero lag'é den man di eksperto Joel Car Cleaning ta hasi bo outo lik lik, nèchi nèchi, manera ta nobo nobo. I pa no lubidá riba Quality Rentals. Quality Rentals spesialmente pa abo ku ke hür mashinnan pisá. Si bo ta den konstrukshon, bo mester e mashin pa bo bai laira bin abou, Quality Rentals esei ta bo adrès. Karina, ki mensahe bo ke laga tras pa e televidentenan ku ta bezig ta wak bo? Wèl, mi tabata hopi preokupá ku mi wesu ta bai pega bon i ora mi bai mi shirurg a resultá ku despues ku mi saka potrèt mi wesunan ta pegando bon, wesunan ya ta kresiendo bèk i tur kos ta bayendo super bon i nan a disidí di kompartí mi mensahe wak ken tur mi por touch un dado momento ku mi historia i laga nan tambe mira ku no ta tur kos ta kos pa give up mesora, aunke nunka no ta bon pa give up pero. No ta tur kos, manera algu pasa i e nada no ta bai bien kla. Ami no ker a kere ku mi kara lo por a drecha hopi bek i mi ta bisa algu, mi ta bisa danki Dios tòg ku kos a bai hopi mas mihó. Mi no ker a kere tampoko ku mi heup lo por a bai pega bek asina i mi ta bisa ke tur bai atrobe tur kos ta mehorando. Di tur e kosnan ku a pasa i di tur e kosnan ku mi ta komprende di hospital, e milagro ku mi a risibí, mi ta gradisí tambe tur e hendenan ku tabata presente huntu ku mi den e dolónan ku mi ta tin e momentu ei. Ta bisa nan tur a push mi un dado momento tòg pa duna kompleto di mi banda. Ya, loke mi ke bisa otronan ta ku hóbennan, foral damanan manera ami, ku boso sali anochi semper watch out bon. Pasobra pió ainda bo so hende muhé riba kaya bo no sa nunka ki por pasa. Manera ami den e dado momento ei tambe a yami ku algu asina. Anto semper skucha di bo mayornan. Mi no ta gaña, mi no kier a skucha di mi mama e momento ei. Mi mama ku mi semper tin un hopi bon relashon, pero ami ta bisa mi kier a ègt sali un ratu disfrutá di e e temporada ku mi tabata den. Ya awor aki mi a kai un tiki lat ku mi skol pa motibu di mi aksidente mi a pèrdè pa mi slag e aña aki, pero awor aki mi a kuminsá duru bèk atrobe pa mi por purba na slag sikiera desèmber e aña aki na skol. Ya, ta di pidi e hóbennan tòg pa semper ora bo ta sali keda den kontakto ku bo mayornan. Si bo ta sinti manera un hende ta siguiendo bo, wak kiko bo ta hasi, kua ruta bo ta bai. Tur kos ku bo ta hasi semper tòg wak pa tin un hende por ta ku bo òf un hende ku por bisa sa manera, ma mira kiko a pasa. Manera den mi geval un hende no por bisa awor aki kiko presis a pasa. Danki Karina, nos a spera ku bo rekuperashon lo bai hopi hopi lie sigur sigur. Televidente, masha masha danki pa sigui nos den e programa aki. Nos kier a gradisí bo inmensamente pa tabata nos televidente awe i naturalmente wak nos mensahe final. Wak e ku hopi atenshon. Tur kos bon, chao. Duna konseho ta un ofishi asina komun ku hopi ta hasi uso di dje i poko sa di hasié bon. Kiko ta éksito? Den un entrevista tokante éksito ku Isaac Lee di e revista Poder ta hasi ku e mexikano Carlos Slim, e hòmber di mas riku na Latinoamérika, e ta bisa, Ami ta kere ku éksito no tin ke ber ku bo situashon ekonómiko. Mi no ta kere ku un persona ku por hasi negoshi bon tin éksito. Of un persona bon profesionalmente of un otro cu ta haña dies so na scol ta exitoso. Mi ta kere cu esey ta loke menos ta bal. Loke ta bal ta tin bo dos pianan riba tera, e concepto famia, amigu, pero amigu di berdad, esun cu ora e corda riba bo ta yama bo, esun cu ora e sa cu bo ta malu ta yama bo pa wak si e por ofrece bo algu, Esun ku ora e mira bo ta duna bo un brasa kaluroso. Esun ku ora e mira bo ta gusta e hecho ku bo ta eksistí. Apresiá e kosnan ku tin balor di bèrdat, no material, no físiko. Mi ta kòrda riba e reflekshon ku mi mama a regalá mi. Éxito no tin ke ber ku loke hopi ta imaginá. No ta rekerí títulonan noble i akadémiko dilanti di bo nòmber, ni e sanger ku bo a heredá òf e skol kaminda bo a studia pa bo tin éxito. No ta debí na e dimenshon di bo kas òf kuantu outo ta pas den bo garashi. No ta bai tampoko si bo ta hefe òf supordiná òf si bo ta miembro prominente di klupnan sosial. E no tin ke ber ku e poder ku bo ta ehersé òf si bo ta bon atministradó òf si bo ta papia bunita. No ta debí n'e paña ku bo ta bisti, si bo por papia vários idioma, si bo ta atraktivo, yòn òf bieu. Éksito tin ke ber ku kuantu hende ta hari ku bo. E tin di ber ku kuantu hende bo stima i kuantu ta atmirá bo sinseridat i kon simpel bo espíritu ta. E tin di aber ku si nan ta kòrda riba bo ora bo bai. E tin di aber ku kuantu hende bo ta yuda, kuantu bo ta evitá di lastimá i si bo ta warda rabia den bo kurason. Bo ta eksitoso si bo soñonan ta inkluí den bo triunfonan. Bo ta eksitoso ora bo logronan no ta lastimá hende rondó di bo. E tin di aber ku kon bo ta inkluí otronan, no kon bo ta kontrolá hende rondó di bo. E ta dependé si bo a usa bo kabes mes tantu ku bo kurason, si bo tabata egoista òf generoso, arogante òf humilde, Sobèrbè òf bo a tene konsiderashon, si bo tabata eksigente òf tolerante. E tin di aber ku bo bondat, bo deseo di sirbi, bo kapasidat di skucha i bo balor pa kondukta. E no tin ke ber ku kuantu hende ta sigui bo, sino kuantu realmente stima bo. Éksito tin ke ber ku ekilibrio di hustisia ku ta kondusí na bienestar. Éksito tin ke ber ku si bo tin konsenshi trankil, bo dignidat invikto i bo deseo di ta mas, no di tin mas. Esaki ta éksito di bèrdat. Muhé ta manda mundu. Ta muhé tin tur control. Dalila domina machu Samson. Madame de Pompadour rey Luis. Mata Garia Valia sinku general. Don chef ta sinku cosa grandi di un muhé. Ta muhé ta manda mundu.